Nah, paling lu mah target ini masang togel. Ntar ya. Oplok kali. Iya. Nah, ini emang nggak berjualan di Trans City. Slayer nggak slayer. Slayer nggak dipakai. Dikasih gundul. Iya. Ya. Cut. Cut nggak? Permisi, Bang Marco. Oh iya, Neng. Bang Marco. Siapa itu, Bang? Si Neng sih anak yang boelas. Cut. Gelang, mantep banget. Nggak ada sih. Gue mau datang doang kan. Iya. Kalau ada mah kalung gini ngample yang panjang tuh keren. Ya orang Miami. Ya Miami. Kan lagi. Bang Japri juga udah profesional nih. Udah sangat modis dan juga sangat cocok, udah profesional menjadi cowok idamannya Ningsih. Jangan mau Ningsih, jangan sama mau Japri, jangan ntar ketularan cemong Bang Paing aja. Jangan mau. Tuh lihat aja noh, baju si Paing mah robek, belum disetrika. Mendingan sama Bang Japri, lihat. Original, jahit sendiri. Original apaan tuh, baju lu kayak bungkus wajik. Widih. Kata dia mah pada perlente banget ini penampilan. Pada Dendi. Ah, nggak mau di sama sekali lu. Yang ada lu kayak pemuda tahun 80-an, pulang nonton dangdut kesiangan lu. Kayak bandar koprok. Oke, still. Udah, lu dempetan aja sama gue sini. Nah, gitu aja dong. Kamu jawab bener. Gimana koprok kayak begini, Bang? Ya, Kiprol ya. Masih Kipan. Action. Ah. And action. Ya, apalagi ini nih, kayak bandar koprok. Buset deh, aduh. Bang, ini udah jadi cowok idaman, Bang. Cowok idaman. Laga lu tengil. Ya, apalagi no. Buset deh. Kumis ngebaplang, udah kayak Agus Kumis. Si Nengsi mah demennya sama cowok yang tipenya gimana gitu. Iya, tanyain aja dia no. Sebenarnya sih Ningsi lebih suka cowok yang sederhana dan apa adanya. Tuh, Pri, dengerin. Ya, Popeye. Ningsi, mendingan Bang Marco anter ya. Apa? Ningsi sendiri aja ya. Ya. Udah deh. Cut, oke. Tuna, kepanjangan tuna apa, Cing? Tuna Wisma. Udah jangan pada ribut. Sekarang Ningsi pilih aja siapa yang pantas buat pacar Ningsi. Bang Japri apa si Paing? Iya, Ningsi pilih aja. Bang Paing sama Bang Japri. Bang Marco. Lu tuh nggak berdua lu. Lu mah udah kayak ikan tuna yang di laut yang nggak punya rumah. Tuna Wisma. Iya. Terus habis itu apa? Dialog sampai pas mobil datang. Pilih aja satu. Ningsi dan langsung ini nih. Mobil datang. Ini Bang Marco belum datang aja dulu. Ningsi. Tuh Ningsi bingung datang. Tuh Ningsi bingung. Kan ada tuh. Kita syuting keluar lagi. Coba. Sama kayak Bang Paing kayak gitu. Tapi kok Ningsi nggak pernah ngeliat Bang Paing ya? Bang Paing mah soalnya jauh di seberang, jadi lupanya banyak, jalannya jauh. Bohong lu, Ing. Biasa juga nongkrong di pos. Nggak nyatu, berisik lu, Pri. Kalau Bang Japri mah bener. Sholat awal waktu. Sholatnya awal waktu, pulang paling belakangan. Kadir, ada berak. Jadi nggak pernah ketemu sama Ningsi. Bang Marco kok Bang Marco sih? Japri. Oh, dia salaman. Gue mah cuekin aja. Belum, nggak kelihatan. Oh, sampai Ningsi di sini nih. Alhamdulillah, tenang benar rasanya kalau harus jamaah. Kayak Apaan itu? Itu apaan? Apaan itu? Berjamaah mah. Iya Pri, hati tenang Pri, apalagi ada bidadari kayak Ningsih. Iya, sama gue juga begitu mah, tenang deh rasanya. Tapi Pri, gue lebih tenang kalau deket Ningsih Pri, adem, bawaannya wangi bener. Sama gue juga. Sama. Ningsih, ngomong-ngomong, tipe cowok Ningsih yang seperti apa sih? Sebenarnya sih Ningsih suka cowok yang berpakaian rapi, pakai kemeja gitu. Oh gitu. Ningsih, ngapain pulang duluan ya? Bang Japri juga. Eksono. Dia lupa. Bikin full. Bikin cut. Action. Ningsih, ngapain pulang duluan ya? Bang Japri juga ya. Bisa jemaahnya kagak Budi saya. Susah di blok gimana nih? Teleponnya di HP-nya. Kagak. Ya ada kali ini yang Kagak. Kagak. Dari awal. Enggak. Kayaknya pecah dua nih. Enggak. Pecah dua. Enggak. Kagak. Hasan nih. Asal kata jalan Ini. Lanjut. Atau bang apa gitu bang? Gua mau sini. Enggak, udah. Hat kita. Berisik lu, gua mau sholat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap. Bang, kok imamnya bang? Lu kenapa sih? Dari cepetan, cut dulu, yang satu cut dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, kok limahnya bang? Cewek bacot, lu mau sholat apa kagak? Tadi kan lu di pos lagi ngopi. Banyak yang ngomong lu, kebok nih. Mulai. Allah Akbar. Allah.